buenos días. Yo les voy a hablar el día de ahora acerca de las maniobras de auscultación cardíaca. Para eso debemos tener en cuenta qué es la auscultación. Este es uno de los métodos clínicos más valiosos para el examen del corazón porque nos va a ayudar en el diagnóstico de las afecciones valvulares, también a identificar alteraciones del ritmo cardíaco, ruidos y apariciones de soplos. También debemos tener en cuenta la anatomía de las válvulas del corazón. Tenemos la válvula tricúspide que se va a encontrar localizada entre el atrio derecho y el ventrículo derecho. La válvula pulmonar que se va a encontrar localizada entre el ventrículo derecho y la arteria pulmonar. La válvula mitral que se va a encontrar localizada entre el atrio izquierdo y el ventrículo izquierdo. Y la válvula aórtica que se va a encontrar localizada entre el ventrículo izquierdo y la aorta. Dentro de los materiales que vamos a utilizar para la auscultación tenemos el estetoscopio, el cual va a estar constituido por una membrana que nos va a permitir escuchar sonidos con frecuencias altas, una campana que nos va a permitir escuchar sonidos con frecuencias bajas y ambas se van a encontrar unidas por el diafragma. También consta de una manguera la cual va a conducir el sonido. Tenemos también las ojivas, que son también denominadas tubos auriculares, y también las olivas, aquellas que van a encontrarse dentro de nuestros oídos de esta manera. Cabe destacar que siempre las olivas tienen que estar direccionadas hacia adelante por la anatomía del conducto auditivo externo. En lo referente a los focos de auscultación tenemos lo siguiente. El primero es el foco aórtico, que se va a encontrar en el segundo espacio intercostal en la línea paraesternal derecha. Para nosotros poder encontrar el segundo espacio intercostal es indispensable que encontremos primero el ángulo de Lewis, que se va a encontrar entre el manubrio y el cuerpo del esternón, y al lado de este se va a encontrar el segundo espacio intercostal. Tenemos también el foco pulmonar, que este se va a encontrar en el segundo espacio intercostal en la línea paraesternal izquierda. El foco tricúspide, que se va a encontrar en el cuarto espacio intercostal y al final de la línea paraesternal izquierda. Y el foco mitral, que se va a encontrar en el quinto espacio intercostal en la línea medioclavicular. Los ruidos cardíacos van a estar dados por el ciclo cardíaco, el cual está compuesto de dos fases, que es la sístole y la diástole. La sístole va a darnos un primer ruido cardíaco, también denominado R1, que se va a producir al inicio de la sístole por el cierre de las válvulas auriculoventricular, que va a ser la válvula tricúspide y la válvula mitral, que nos van a dar un sonido que se escucha como loop, que va a ser un sonido prolongado y grave. La diástole es el segundo ruido, o también denominado R2, el cual se va a producir al inicio de la diástole y este va a estar dado por el cierre de la válvula semilunar, aórtica y pulmonar. Y este nos va a dar un ruido que suena dub, que este va a ser un ruido más corto y más agudo que el primer ruido. Cabe destacar que el segundo ruido se va a desdoblar en un tercer ruido y en un cuarto ruido. El ruido tercero, o R3, este va a estar dado por el paso de la sangre de la aurícula al ventrículo. Y el ruido cuarto, o R4, este va a estar dado por la contracción auricular. En las maniobras de auscultación tenemos la maniobra de Harvey. En esta le vamos a pedir al paciente que por favor se incline hacia adelante. Al momento que el paciente se inclina, nosotros vamos a poder escuchar mejor las válvulas semilunares, que van a ser la válvula aórtica y la válvula pulmonar. Muy bien. La maniobra de Rivero-Carballo consiste en pedirle al paciente que realice una inspiración profunda y que mantenga. Van a aumentar los ruidos del corazón derecho y vamos a auscultar la válvula tricúspide y la válvula pulmonar.
Valsalva, nosotros le vamos a pedir al paciente que realice una inspiración profunda y después de esto puje. Esto va a producir que la presión intratorácica aumente y el retorno venoso disminuya, y así nosotros poder escuchar de mejor manera los ruidos producidos por la válvula tricúspide y pulmonar. La maniobra de Pachón consiste en pedirle al paciente que se acueste en decúbito lateral y que ponga su brazo izquierdo detrás de la cabeza. Nosotros vamos de esta manera a poder escuchar mejor los ruidos de la válvula mitral, que es el corazón izquierdo. La maniobra de Azoulay consiste en pedirle al paciente que eleve los miembros superiores y los miembros inferiores. De esta manera se va a poder escuchar de mejor manera los ruidos de las válvulas aórtica y mitral, que es el corazón izquierdo. Esta maniobra se va a utilizar para pacientes encamados y para pacientes ancianos. En la auscultación cardíaca también pueden estar presentes ruidos cardíacos anormales, como pueden ser los ruidos agregados. Dentro de estos tenemos clic, los chasquidos, sístole en ecos, golpe pericárdico, ruidos protésicos. También pueden estar presentes soplos cardíacos y también los frotes pericárdicos.